যারা গুলি লাগাই আছে, তারা যাহাতে আগামী দিনে অপরাধমূলক কাজ করতে না পারে, সেজন্য আমরা ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। দাবি রাখতে চাই। ফটো। Lal Noatia, yang secretary Ganga Keshab Noatia, tai Tipra Mothani Amarpur district ni secretary phai sok paijak, taibo chini leaders phai sok paijak, borok tabuk chwng bai baksa kwrwikha, borok swkang thangbaikha. Tini chwng Udaipur RK Pur thana o ma phaimani karon khe mose, chwng miya phuru khnakha, Ras Mela ni kiphil phuru Rana Bahadur Jamatia mungwi khoroksa bini hik bai nogo kiphil phuru Tepania elaka o kisu somajdrohi samung hamya tangnairok borokni sakao uklok twi gari bai thangwi bike no dakka riwi rimani yagulo borok kwlai thangkha. Aboni yagulo manwi borokni yago chakurok, taibo pistol rok kwbangma obo hai manwi hamya twijak hwnwi chwng khobor mano. Abo bai sikriwi butok khlaikha bwsaino, Rana Bahadurno. Aboni yagulo bihikno romwi twlangwi thangkha. Romwi twlangwi thangwi tamo khlaikha khlaiya chwng tabuk kaham khlai khobor mansukya kho. Phiyaba miya horni bisingono chini Udaipur prosason, police prosason rokni bisingtwi belai khlaino kaham khe abono borok guruttopurno khe naharmani bisingtwi dakti dakti kheno Sonamura elakao thangwi romwi tubujak kha. Tak chwng sai mankha, pachjon ni bisingo khoroktham manjak kha. Hwnkhe abono chwng tini YTF ni pokho wngwi phaikha je ebabe somajdrohi samung hamya tangwi tongo chini borokni sakao bishes khlai. Oborokno chwng bahai kasonai, o kasonai bagwino chwng tini o jagao norok nukkhana chwng kaisa application rwi rwphaikha. Jahate khlaiwi je culprits, je o samung hamya tangwi tongnairokno dakti dakti khe teibo arrest khlaijakna wngthung, je manjaknai borokno jogonnotomo oporadhni je saja tongmani, borokno jabojibon karadondo omo hai ainni je dara tongmani thepajagwi borokno yokya twi khlai tei somajdrohi samung khlainairokbo kiri thung, omo hai khe chini YTF ni pokho theke chwng sanmung belai yapharwi rwkha. Belaino hambai lukurokno, chwng obono kobokna muchungo, mela sela rok hwnwi hor jora rogo omo hai khe thangyawi chini somajno teibo naithotok tongthotok khlai tongnani bagwi chwng teibo siyan wngwi tongnani bagwi ang Tripura hasteni joto Tiprasa lukurokno kobogo. Phainai salrogo omo hai khlai kunu somajdrohi samung hamya buini dophani borok rok bai omo hai khe chwng samung hamyani yago kwlaiya twi khe tongwi manani bagwi joto Tripura hasteni lukurokno ang kobogo. Hambai.